Ya mah, gua nggak salah omong di pelataran tubuh pohon-pohon. Pohon dipakai ada gue ini. Karena salah mah prinsip muda yang masuk ke dalam. Tapi sebelumnya ada yang mau kita pengen tahu apa yang maksud aja itu duluan, Bang. Belum tahu ini. Tahu, begini, Bang. Bang Kan, yang ngomong deh, Bang Kan. Udah kemarin. Udah. Bang, kata Bang Tiang, Bang, Paling lama tuh di Gunung Ladik. Berkicaunya di pagi hari. Kalau bukan lantaran kue ini yang cantik, Bang, nggak bakalan mau dia datang kemari. Oh, jadi yang ketemu rombongan dari segini antara pada hilang. Iya, mau ngomong ini nyari kontrakan deh. Bagus, saya pikir, oh iya. Pikir loh. Bang, ayo saya, Bang, pinjam sesuatu enaknya di almari. Kebulan gue yang enak kasih ini. Karena selalu satu rombongan jauh-jauh dari kemari sampai saya kok ini udah yang bunyi, Bang. Ada yang bunyi, Bang. Jangan suka jelas udah yang bunyi, Bang. Bang, yang bunyi, Bang. Bukan habis, Bang. Bang, kalau dia, Bang, makan, Bang. Oh, kita Bang. Iya. Ayo, Bang, kalau kita ada, Bang, ayo pengen tahu sampai makan dulu bunyi yang mau di dalam, Bang. Kita sini, Bang, ini, Bang. Ayo, Bang. Begitu, Bang. Bang, kok ini di sini, Bang. Oh. Gimana, Bang? Apa ini, Bang? Bener nggak? Oh, ada itu udah, orang itu bukan gua. Ya udah, tunggu masuk. Bang, buat nama yang Bang Besin ya, Bang. Tapi saya kagak percaya ya, Bang. Bang, yang ada dengan Bang Siraj yang muda itu, Bang Pian, Bang, bisa main pukul berbuat kaki si kakek muda di dalam, Bang. Udah bisa main pukul, Bang. Baik, iya, Bang. Iya, Bang, agak segampang itu. Mau bukti, Bang? Iya, Bang. Ya, Bang, duduk di bangku membaca Rowi, Bang. Rowi dibaca kudu pelan-pelan. Jangan ngaku anak Betawi, Bang, kalau kagak bisa main pukulan. Bang, Bang. Oke kan, oke kan. Oh, iya, Bang. Boleh, Bang. Kolom kosong tolong isiin, Bang. Kembang kelapa jatuh bertumpuk. Abang yang kita beri saya buktiin, Bang. Apa ini rombongan boleh masuk? Aduh, iya, Bang. Pengantin, Bang, pengantin, Bang. Bang, taruh, Bang, kalau masuk kampung, Bang. Nanti mau coba, Bang, Bang. Ayo, Bang, bunyi, Bang. Kalau mau begini, baik, Bang, kalau mau begini, Bang. Bang, lain dulu yang sekarang cara orang cari mantu. Satu rombongan pada masa bukit belakang nih. Rombongan dulu, akhirnya malam itu atu-atu. Rombongan orang gitu loh, Bang. Baik, ya, Bang. Ayo, Bang, tadi kalau gitu, Bang. Orang kereta, Bang, yang akan robot, Bang. Habis, Bang. Ayo, Bang, cara kerja, Bang. Sampai di mana, Bang? Yang dulu, Tuh, Bang. itu ayam kali, Bang, pengantin. Mari, Bang, tolong pintu, Bang. Bang, kalau lu mau tahu dari Betawi, Bang, lu kudu tahu kali mana. Kalau lu mau tahu dari Jawa, Bang, lu lihat buku permainan. Buktiin, Bang. Aku, Bang, ntar lu nyontek lagi mainan. Yang begini contek. Bang, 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 bang. Ayo, bang, bang. Mana ya gua, Bang? Keluarin aja dulu genteng. Apa ada kan kayak gini? Bang, masak air biar matang. Ada getek di atas panci. Bang, sudah selalu baik di panci. Wah, buset. Dia bukan ini getek panci. Kuping panci. Pusing sama parah. Bang, di atas getek kan ada panci. Pergi banget pergi ikan teri. Bang, biar buka panci ini panci masih banyak perawan yang masih ada. Gua aja belum punya perawan lo lagi. Gua belum anak kecil. Bang, petik di makan bekicot. Ngambil bekicot aja pakai barat. Bang, di sini jangan banyak ngomong, jangan banyak bacot. Halo, gimana tuh? Ayo, aja. Bang, ikan cepat, ikan gabus, ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus. Jangan berlele. Wes. Lihat nih, Bang, siapa nih? Lihat nih, Bang. Kan kapten lo itu, Bang. Dia bermain. Iya kasihan Adin. Lu kan malu masih ada bapak lu. Lalu bang jawaban bang. Buseng lo nantang-nantangin aja lo. Lo minggir bang. Ada juga bang minggir bang, barang bang. Apa nih lo minggir? Kemana lo? Pulang. Pulang bang. Lo kan lo? Pulang. Akan mau? Bang, bang, gue pulang. Mau ngapain pulang pulang? Mau ngapain belum pulang? Makan. Iya lapar bang. Ya gue juga belum makan. Udah makan dulu. Siapa lo? Buka pantun. Ya Allah, Allah, ikutin gue. Gue. Ini gambar tempel. Muka gue. Kayak kambing gembel. Dia lawan kelamaan. Bang hari-hari warna hitam nyari kita berantem. Lempar-lempar. Gila lo. Gila gue gangsing ah. Bang, gue jagoannya bang. Bil kering kasih gue. Gimana bang, dimasuk? Tak dulu, gue dulu. Masuk-masuk aja lu. Ya kali aja bang. Apa lagi nih masalah perawan bang? Masalah perawan bang? Iya. Bang, bintang sawan-awan itu 1001. Berapa banyak abang punya perawan? Saya kawinin satu-satu. Saya kawin bang. Siapa yang gak doyan bang? Emang bintang emang sawan-awan dalam sumur ada ikan rohan. Di sini emang banyak perawan bang, tapi saya umur 72. Oh, Bang, ini kan mana dari si Awi di Sawi. Lu paling pintu jelek-jelek gue doang yang ganteng. Aduh, kita ada mencari. Kita hampir anak Betawi. Cari di Facebook. Ade. Ade. Bang, tantang melintang ada kentang di dalam rantang. Di sini lu banyak nantang bang, ntar geteng lagi ada kentang gue pukul nyasar ke kurung batang. Buset. Bang, tungtung alang-alang rumah gedung di pinggir jalanan. Ya kan kepala gue butuh nyawa gue hilang nggak ngerti nih bang, biar harus duduk. Oh bang. Wah, nggak bisa begitu bang. Bang, katanya tungtung ayam jago. Rumah gedung yang di jalan bang. Biar katanya di sini lo jago bang. Gak bakalan tuh bang Pian bisa duduk di pelaminan. Jadi bang Pian nggak bisa duduk di pelaminan? Nggak bisa bang. Bang Pian bagaimana bang? Pakai diizinin? Dengan kawinnya sama Ada. Kawan aja. Bang, kata bang Pian kalau begitu apa syaratnya bang? Bang, di kampung pulau banyak orang baru di samping pagar yang ada bawahnya. Kalau emang bang Pian mau masuk ke dalam, bang main dulu banyak kali. Oh jadi kudu apa yang langkain banyak talang? Iya. Abang tidur antara yang langkain. Hotel aku masih tidur. Bang, jangan banyak kata deh bang. Pesan dari anak Betawi bang, silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu setiap hari penuh dengan kesadaran. Kalau nama jadi kurang penting, ini hari terjadi. Tadi kayak bang nggak capek-capek. Mundur main golok. Lo bohongin gue bang. Jangan kata lo gue bohongin, Bang Umang sering gue bohongin. Mundur main golok. Gue kamu. Emosi. Sabar. Sampai sentuhan. Kurang biaya gue sekolah. Sama-sama kok kamu. Jangan biarin batangnya patah. Kalau aye kagak ada umur, makamin aye di makam pahlawan Kalibata. Lu bareng sama kujang. Ayo besok. Malu nggak kamar bang. Jadi lo mau ngerebutin gue? Iya bang. Kate lo berdua kemarin gue diperiuk 20 orang nggak lawan. Jadi mana mau lawan baju injek bangun diinjak bego. Ya kate lo bang, lo kanan kiri. Oke bang, udah gue pas nih kupingnya nih. Biar nggak bisa masuk nih. Habisin, habisin. Mana bang? Mesti meninjau jangan tersalah bang. Pilihan gue yang masuk. Jago aku daripada kalah nih, bukan udah boleh masuk. Bang, masuk, bang. Ikan gurame jangan diasinin. Karena itu orang-orang gue. Lalu yang pertama yang berpemilik bapak saya dan kedua bang. Sekali lagi bang, sekali bang. Bang, kalau jangan ke tempat angker jangan lupa gue berjanji. Gue angker itu angkerin. Ayo, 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 sama aja lagu sini kalau puterin. Bisa lagi bang, ya bang. Bang, mau angker ikan kate bang, ikan di bawah langsung anterin. Lagu jike yang mau minta tolong dengerin. Ateng, sampai sini doang. Masih pas ke sana. Ya, sampai sini doang. Masih di atas dulu. Gimana bang? Semua syarat udah dipenuhin bang. Tameng main pukul udah dipenuhin bang. Mengaji udah dipenuhin bang. Jangan sampai ada syarat ketiga bang. Bisa bener-bener gede udah bang bilangnya. Baik deh bang, kalau emang semua syarat sama masuk bang. Ayo segenap barang besar. Boleh dikonser bilang bang, kalau ngaji tiap malam Jumat, jangan lupa bawa roti. Lantaran abang sama rombongan datang dengan segala hormat, ayo terima dengan sana hati bang. Ahlan wa sahlan. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.